Yesu nashimwe. Uyu munsi rero ni umunsi w'ingenzi. Ni umunsi tugiye kubwira Imana ko hari ibintu turambiwe ku buzima bwacu. Hashize igihe cy'imyaka myinshi cyane twaracitse intege. Twaravuze ko Imana itagifite gukora. Twageze ku rwego tubona yuko Imana idashoboye gukiza iyi ndwara. Tubona ko Imana idashoboye gukura umuntu ku cyiciro kimwe kugira ngo imushyire ku kindi cyiciro. Rero Imana nabyo yarabibonye. Ibona yuko abantu mwayitariye icyizere mutagifite kwizera nka mbere. Ari nayo mpamvu yohereje iri jambo ngo ndibabwire. Imana igarutse idasanzwe. Igarutse none gukora ibidasanzwe. Ukeneye ko Imana igukorera ibidasanzwe, amateka y'ubuzima bwawe agahinduka. Ni ikintu kibabaza kandi kigatera agahinda. Nanjye iyo mbibonye nsa numva ko mbagaye. Ibaze kuba warasenze Imana uri umwana mutoya, ukajya muri koro do dimashi, ku cyumweru ukajya gusenga, amateraniro ukayasenga, imibyizi ukayasenga, ariko uko ugenda ukura aho kugira ngo ubuzima bube bwiza bugatangira kuba bubi. Ni ikintu gitera agahinda. Ugasanga umuntu ageze imyaka 30, 40, 50, ubuzima bwaranze. Naje gushaka kumenya ibi bintu biterwa n'iki. Ese ni uko Imana yashatse yuko tuguma mu buzima bubi, cyangwa ni Imana idashobora guhindura amateka? Ese koko Imana ishobora guhindura amateka cyangwa ntabyo ishoboye? Igisubizo naje kukibona. Ari nayo mpamvu nanjye ngira ngo nkubwire iki gisubizo uzakigendereho. Imana mu gihe kidasanzwe, mu myaka idasanzwe, izakora ibirenze ku buzima bwawe. Izakora ibyo utatekerezaga ku buzima bwawe. Ni Imana izagufata igukureho igisuzuguro cy'abadayimoni. Ari nayo mpamvu nkuzaniye ubutumwa. Imana igiye guhindura amateka y'ubuzima bwawe. Igiye kugukuraho icyangiro cy'abadayimoni. Igiye kuguha indi sura. Igiye guhindura imikorere, imibereho, ukuvuga. Abantu bavuze ku buzima bwawe, ibikoze nonaha ku buzima bwawe. Urabona ineza y'Imana. Nkorera subscribe, ntukagende utayikoze, ujye wumva ibiganiro byacu.